Шупашкар хӗрӗ Настя Рахмина ӑсталӑхне Сириусра аталантарӗ. Вӑл ӳнер енӗпе Раҫҫейре суйласа илнӗ 40 ача шутне лекнӗ. Сочие тухса каяс умӗн маттур хӗрачапа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Настя Рахмина ачаранпах илем хушшинче ӳснӗ. Ун кукашшӗ художник пулнӑ. Хӗрача ун патне яла кайма юратнӑ. Тӑванӗ ӗҫлесе ларнине куҫ илми сӑнанӑ вӑл. Вӑл мӗн пӗчӗкрен хитрелӗхпе, илемлӗхпе кӑсӑкланнӑ. Урамран иртсе пырсассӑн та вӑл ҫакӑнта пӗчӗк чухне хӑйне туртӑмӗпе ҫак шкула кӗрсе пӑхнӑ. Кунта вӑл хитре картинӑсене курса, наверно, хӑй те ӳкерес чунӑмпа кӑсӑкланнӑ. Ҫапла 7 ҫулта Настя ӳнер шкулне лекнӗ. 9-мӗш ҫул кунта ӑсталӑхне туптать вӑл. Ӑна тата ӳнер шкулӗнче ӑсталӑхне туптакансене Сириуса ӗҫӗсене ярса пама Наталья Антонова вӗрентекен сӗннӗ. Анчах Сириусра вӗренме шӑпах Настьӑна суйласа илнӗ. Унта вӑл пӗр уйӑх Раҫҫейри чи ӑста вӗрентекенсемпе акварель живопиҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчӗ. Ҫак уйрӑма Настя хӑй суйласа илнӗ. Шӑпах акварель унӑн юратнӑ енӗ. Сириусра уйӑхсерен ӳнер тата наукӑн тӗрлӗ енӗпе Раҫҫейри тӗрлӗ регионти 800 ача пӗлӗвне туптать. Вӗсене пурне те конкурс уйлӑ суйласа илеҫҫӗ. Вӗрентекенсем Настьӑн Турӑ панӑ ӑсталӑхне тата пуян тавракурӑмне палӑртаҫҫӗ. Ҫак енсем вӗрентекенсем хушнӑ ӑсталӑхпа пӗрле илемлӗ картинӑсем ҫуратаҫҫӗ те. Вӗсемпе хӗрача пӗрре мар тӗрлӗ конкурсра ҫӗнтернӗ. Пиҫсе ҫитнӗ художник теҫҫӗ ун пирки педагогсем. Хӗрача вара Сириус хыҫҫӑн тата та чӗрӗрех, пуянрах картинӑсем ҫырма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Шиверова, Игорь Зверев.